بسم الله الرحمن الرحيم. فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا فأنه البدر في تمامه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم. أشراق البدر علينا فاختفت منه البدور. أشراق البدر علينا فاختفت منه البدور. مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري. أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين. يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. يا نبي سلام اللهم يا رب العالمين يا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. يا الله يا الله يا الله اغفر لنا ذنوبنا وتب علينا وتب علينا واعوذنا واجعلنا من اخيارك. صلوات الله عليك. من راى وجهك يسعد يا كريم الوالدين.
حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور ما رأينا العيسى حنت بالصورة إلا إليك ما رأينا العيسى حنت بالصورة إلا إليك والغمامة قد أظلت والملا صلوا عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا مرحبا مرحبا يا رسول الله مرحبا يا مرحبا مرحبا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا للهدى أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع حبيبي يوم حشر واجتماع كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع يوم حشر واجتماع طلع البدر علينا علينا صلى الله عليه وجب الشكر علينا صلى الله عليه البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله
مسفرا دون قنا. طلع البدر علينا الله من سميات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله دا. مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. مرحبا يا مرحبا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا ربي صلي وسلم، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل على محمد. معايبي ليس تخفى، لكن عفوك أوفى. معايبي ليس تخفى، لكن عفوك أوفى. وإنني رغم ضعفي أرى الكبائر حافا، وإنني رغم ضعفي أرى الكبائر حافا. أحيا بروح روح طموح، ملأ رجاء وخوفا. أحيا بروح روح طموح، ملأ رجاء وخوفا. تطير تسجد تسجد تسمو، تطير تسجد تسجد تسمو، وتغتسر النور صرفا. تسجد
تسجد تسمو وتحت النور النور صرفا وتحت سين نور النور صرفا صلى الله عليه وسلم مخطونا بالعناية مكحولا بكحل الهداية فأشرق ببهائه الفضا وتلألأ الكون من نوره وأضاء ودخل في عقد بيعته من بقي من الخلائك كما دخل فيها من مضى أول فضيلة المعجزات بخمود نار فارس وسقوط الشرفات ورميت الشياطين من السماء بالسوب المحرقات ورجع كل جبار من الجن وهو بصولة سلطنتي ذليل خاضع لما تألق من سلاه النور الساطع وأشرق من بهائه الضياء اللامع حتى عرض على المراضع اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وما عسى أن يقال في من وصفه القرآن وأعرب عن فضائله التوراة والإنجيل والزبور والفرقان، وجمع الله له بين رؤيته وكلامه وقرن اسمه مع اسمه تنبيها على علو مقامه، وجعله رحمة للعالمين ونورا وملأ بمولده القلوب سرورا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا بادرة من حاز كل كمالي، ماذا يعبر عن علاك مقالي؟ يا بادرة من حاز كل كمالي، ماذا يعبر عن علاك مقالي؟ يا بدرة من حاز كل كمالي، أشرقت في أفق العلا، أنت الذي أشرقت في أفق العلا، فمحوت بالأنوار كل ضلال. يا بدرة من حال نار الكون يا علم الهدى، وبك استنار الكون يا علم الهدى، بالنور والإنعام والإفضال. Well,
أدم الصلاة على الحبيب محمد أدم الصلاة على الحبيب محمد فقبولها حتم بغير تردد أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة عليه إلا الصلاة على الحبيب محمد فصلوا عليه وعلى آله الكرام فصلوا عليه وعلى آله الكرام وأصحابه الأخيار صلاة وسلاما دائمين متلازمين عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه خبري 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 شادي والها
شادي والهام
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawaw bihi salafuna salihun. Ajarakumullah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin ilahil ma'bud. Wassalatu wassalamu ala sirri 'ainil wujud wa aslin nuri kulli mawjud. Sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammadinil Mahmud. Wa ala alihi wa sahbihi adada kulli syaqiyyi wa mas'ud amma ba'du. Yang saya hormati Bapak Profesor Joko Santoso, Wakil Rektor. Ya, ini Profesor betul beliau. Kalau saya ini ya Prof, tapi provokator. Sama-sama Prof, cuman yang ini Profesor betul, yang ini apa? Provokator. Ya. Ustadz Mas Hasan Nuaim yang saya hormati, Majelis Korcam Waru, PCNU, GP Ansor, Ibnu Ustadz Ali Tamam, SPDI. Ya Ustadz, SPDI itu apa Ustadz? Sing penting dadi. Alhamdulillah. Dan para adik-adik, rekan-rekan mahasiswa yang tergabung di dalam, apa ini? Gebiar Seni Religi. Ya. Alhamdulillah pada malam hari ini saya bisa sowan adik-adik, mas-mas, mbak-mbak, mahasiswa, mahasiswi universitas yang dipimpin oleh Pak Joko ini, Pak Nasih, Pak Wakilnya itu bersama-sama Panjenengan menjadi universitas favorit di Indonesia. Apalagi sudah dicanangkan tadi bahwa programnya bukan hanya mencetak sarjana, tetapi juga ingin mencetak bersama dengan sarjana itu sarjana yang sarjono. Yang apa?
Sebab sarjana tok tanpa sarjono gak bisa. Tadi sudah kerja keras, ujian mati-matian, entuk yo mong sak mekan 10.000 BPJS. Tetapi kalau berbareng dengan sarjono itu lain. Sarjono tok tidak sarjana juga lain. Lain yang diinginkan tadi sudah disampaikan, saya paham. Diinginkan panjenengan semuanya, adik-adik semuanya ini akan dicetak, insya Allah diarahkan, dibimbing untuk menjadi ya sekaligus sarjana juga apa? Sarjana. Ganti. Ganti yang enak. Oh ya. Mantap. Cuman kurang kopinya belum keluar. Saya itu pecinta kopi, Bang. Pecinta kopi. Sarjana juga sekaligus apa? Nah, sarjana ini sampai sudah tahu bahwa orang yang meniti pendidikan sampai degree tertentu, kemudian apa? Diuji, lulus. Ya kalau S1 ada skripsi, ada ujian tertulis, ada ujian lesan, menjalani apa prosesnya itu akan dapat sarjana. Lah yang sarjono ini, lah sarjono itu apa? Sarjono ini dasar bejone ono. Dasar apa? Jadi ya tadi seperti diaturkan oleh beliau, koncoku ini belajar yo biasa-biasa, prestasi ya biasa-biasa. Tapi ketika terjun di masyarakat, kok malah hasilnya akhirat. Karena lah itu sarjono, dasar bejone apa? Nggih. Nah, ini sarjana biasa lah, yang sana apa? Sarjono. Lah saya juga punya teman, ketika kuliah bareng, cuman kebetulan saya di Fakultas Hukum, teman saya itu di Sosial Politik. Fakultas Hukum dan Fakultas Sosial Politik ini berbeda. Berbedanya apa? Kalau hukum itu hanya biasa, kalau FISIP itu punya ilmu, Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik. Lah kalau hukum enggak punya apa? Ilmu. Enggak punya. Jadi yang ilmu sosial dan ilmu apa? Politik. Itu punya ilmu. Teman saya ini subhanallah, anaknya biasa-biasa, tapi memang anak baik. Sholatnya enggak pernah tinggal. Orang pernah sholat gabung-gabung, sholifat duhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Rombongan lillahi ta'ala. Tidak pernah ini, tidak kita itu enggak pernah. Belajar, perpustakaan, kadang rajin puasa Senin Kemis. Teman-teman yang lain banyak dolan ke warung, banyak dolan permainan, kalau zaman sekarang mainan PlayStation. Saya cukup heran, mahasiswa kok malah senangnya orang nong perpustakaan, kok malah dia apa? PlayStation, ada enggak itu? Ada? Datang orangnya. Datang orangnya. Mahasiswa enggak seneng ke perpustakaan, malah senengnya dia apa? PlayStation. Nah, teman saya yang satu ini enggak. Sekarang jadi dosen dia di Unsri di Palembang. Senin Kemis rajin, wongi ya biasa-biasa, prestasi juga. Subhanallah, dia dapat sarjono. Sarjononya gimana? Ketika yang lainnya susah melamar pekerjaan ke sana kemari enggak ada jawaban. Wah, aku ngelamar kono ora ono jawaban. Wah, dia dapat jawaban diterima. Diterima belum bekerja dia bilang aku kok ora mantep ya nang kono. Pengen pindah. Pengen pindah ya diterima lagi. Subhanallah. Wah, potonganmu memang Rai Sarjono tenan. Dasar bejone apa? Kok ya dilala di sana diterima, di sini diterima. Padahal untuk diterima itu melalui proses yang sulit. Ya, alhamdulillah kopi saya datang. Oh ya, ini ponari sweet. Oh teh, gak apa-apa. Nah ini kopi, alhamdulillah. Kopi ini memang Masya Allah. Ada suara. Ada seorang wali yang bilang pada masanya, barang siapa yang mati di perutnya ada sisa-sisa kopi, nanti enggak ditanya malaikat. Jadi kalau ada saudaramu mau mati, kasih kopi yang banyak. Oh, mahasiswa ini kritis, mesti bertanya, lo apa hubungannya antara kopi dengan apa? Dengan tidak ditanya oleh malaikat. Gini, ketika wali itu mengucapkan itu, kira-kira berapa ratus tahun yang lalu, kopi itu menjadi minuman favoritnya orang-orang ahli dikir. Supaya kuat melek-melek dahulu, minum apa? Kopi. Ya dia malamnya melek itu dikir.
baca Quran, bermunajat, mendoakan bangsa dan negara dan masyarakatnya supaya jadi baik. Biar kuat meleknya minum apa? Maka kalau ada pada saat itu orang mati kok di sisanya, di perutnya ada sisa-sisa kopi, oh berarti ahli dikir. Karena dulu senengannya ahli apa? Nah kalau sekarang, Allahu a'lam, sekarang zaman zaman sudah berbeda. Reasonnya sudah enggak ada. Dan sekarang ini yang minum kopi bukan cuma ahli dikir, tukang keplek aja minum kopi. Betul Pak Prof ya? Nah, maka saya lain lagi itu sudah. Nah, tapi tetap saya ketika minum kopi ini saya niatkan supaya apa? Tahan melek dan kemudian bisa berbicara ngomong-ngomong yang manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para hadirin sekalian dimuliakan Allah, khususnya para adik-adik mahasiswa. Sarjono ini kaitannya dengan Gusti Allah. Kalau sarjana kaitannya sama sampean belajar, sampean ujian, sampean lulus jadi apa? Sarjana, mau S1, mau S2, mau S3, SD SMP selesai. Mau apa? Jadi SAG sarjana apa? Alam gaib. Mau jadi ini Pak, titelnya kok ada SPUG ini apa Pak? Oh bukan, enggak ada ya? SPPD, saya kira SPUG. Oh kalau SPUG kan spesial kokoh Pak ya. Kalau SPUG itu dokter kandungan, spesial kokoh itu. Ini SPUD, spesial penyakit apa? Dalam. Berarti yang sakit hati itu buat dia spesialnya. Alhamdulillah. Nah, sarjono ini kaitannya dengan apa? Urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Tadi transenden. Jadi menjadi mahasiswa bukan kering hanya dengan kuliah-kuliah saja, tetapi juga ada zikir yang harus dibaca. Ada sholat malam yang dijalani, ada puasa Senin Kamis yang kalian jalani. Ini nanti akan membantu di samping sarjana juga sekaligus apa? Kalau kering hanya dengan kuliah-kuliah saja, jadi kuliah. Waduh, nanti tiba-tiba kirim surat sama orang tuanya, Pak Putra Waras Neng Sangu Telas. Katok kali kelambi sampai 16. Masya Allah, ini dulu zaman saya, karena pada waktu saya kuliah dulu banyak fraksi utusan daerah, Pak. Nah, fraksi utusan daerah itu kalau kirim surat sama orang tuanya gitu, Pak Putra Waras Neng Sangu Telas. Katok kali kelambi sampun telas nopo bapak mboten melas. Enggak lama wesel datang ding dong ding dong ding dong. Nah, kalau sekarang sudah pakai transfer, sudah pakai ATM sudah enak ya. Nah, bukan hanya kering dengan kuliah, kegiatan perkuliahan saja, tetapi napa spiritualitasnya kering, nanti jadinya juga lain. Karena orang yang mau mendekat kepada Allah, orang yang mau dekat dengan Allah, Allah juga akan jadi lebih dekat kepada dia. Artinya apa? Rahmatnya, ridhonya, bimbingannya, arahannya, hidayahnya. Paham? Paham? Maka unsur-unsur yang demikian jangan ditinggalkan. Sampai kuliah sudah bagus, tapi kalau dengan kuliah itu kemudian sampai tinggal sholat. Usubuhi kawanan, usuali fadha subuhi, rokata ini kawanan lillahi ta'ala. Tur nganggo wakaripan lillahi ta'ala. Ya, artinya ada sesuatu yang hilang. Karena hal pendekatan diri kepada Allah ini nilainya besar. Dicontohkan oleh kehidupan apa? Kehidupan Nabi SAW. Yang Nabi ini ketika memulai sesuatu dan mengakhiri sesuatu tidak pernah lepas dari berzikir. Mau masuk bangun tidur, berdoa. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Kalau toh kita enggak bisa berdoa sebagaimana doa yang dibaca Nabi, ya pokoknya kita ingat kepada Allah. Ya Allah, jadikanlah hari ini hari yang paling berkah dalam kehidupanku ya Allah. Jangan bangun tidur Nabi berdoa, kalian pegang HP. Golehi HP ra ono duri, beru tak setrum bengi. Ono ngono ya ono. Ono. Teko, wonge teko. Ya nah. Artinya orang genah. Nabi di kitab, kita diajarkan oleh Nabi bangun tidur langsung berzikir. Mau masuk kamar mandi berdoa, keluar dari kamar mandi berdoa, mau pakai pakaian berdoa, bercermin berdoa, bercermin itu lo berdoa. Artinya tidak pernah melepaskan diri dari koneknya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini kita tiru. Ini amalan Kanjeng Nabi, siapapun yang meniru bisa.
Sebab ada amalan Kanjeng Nabi yang bisa meniru orang tertentu, yang lainnya enggak bisa ada. Apa misalnya? Soal Kanjeng Nabi bersedekah, itu enggak semua orang bisa, orang yang miskin enggak bisa niru. Nggih. Nggih. Kanjeng Nabi sholat banyak sampai kakinya bengkak. Sampean enggak bisa niru. Segini ini mana ada yang sholat sampai kakinya bengkak? Entah kalau bengkak dulu baru sholat. Tapi ada amalan Nabi yang bisa ditiru oleh yang kaya, yang miskin, yang berjabatan, yang tidak berjabatan, yang kuliah, yang sudah sarjana, yang sudah bekerja, dan sebagainya. Apa? Setiap kesempatan tidak lupa berdoa, memulai sesuatu berdoa, dan ditutup sesuatu itu selesainya dengan apa? Doa. Nah, ini yang akan melahirkan bukan hanya sarjana, tetapi juga apa? Sarjana. Karena hidup ini bukan kali dua, dua kali dua sama dengan empat, enggak. Dua kali dua sama dengan empat itu ada bidangnya lain. Tapi kehidupan bukan dua kali dua sama dengan empat. Kadang-kadang dalam kehidupan dua kali dua itu bisa empat, bisa delapan, bisa dua belas, bisa enam. Ada yang mengaturnya. Ada orang yang sekolah SD-nya sama, SMP-nya sama, SMS-nya sama, apa SMA-nya sama, kuliahnya sama, lulusnya sama, wisudanya sama. Tapi 15 tahun yang kemudian yang akan datang nasibnya beda. Yang satu sudah punya rumah, punya mobil, istri cantik. Yang satu lagi rumah gak punya, kredit gak dipercaya. Istrinya ngamuk-ngamuk terus. Ya, artinya orang yang berangkat dari garis start yang sama belum tentu akan tiba di dalam garis finish yang apa? Sama. Kenapa? Karena ada Allah Subhanahu wa ta'ala yang mengatur semua kehidupan kita ini. Nah, mari kita terus mendekat kepada Gusti Allah yang ngatur. Sebagaimana Kanjeng Nabi mengajarkan berdoa, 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 berdoa dan beribadah, beriadoh, apa orang-orang Jawa bilang prihatin. Ketika kita akan menyongsong sesuatu yang besar, kita sambut dengan apa? Prihatin, itu ajaran orang-orang tua kita. Puasa dulu, apa dulu, ini hal-hal yang baik. Maka jangan tinggalkan ajaran orang-orang tua yang baik-baik. Jangan ikut yang model-model sekarang. Begini gak boleh, begini gak boleh, begini, tapi ngebom boleh. Begini gak boleh, begini gak boleh, begini, tapi melarani uang boleh, jangan. Siapa yang gak usah ikut yang begitu. Siapa yang boleh, boleh jadi radikal, tapi radikalem. Radikal kita adalah radia apa? Kalem. Gak ada sesuatu bisa diselesaikan dengan kekerasan, gak ada. Gak ada sesuatu bisa diselesaikan dengan apa? Kerasan. Orang kau keras ya akan balas dengan keras, tapi keras itu akan selesai dengan kelem. Salam ala Nabi. Salam ala Nabi. Lu apa yang demikian pernah terjadi pada zaman Nabi? Pernah. Satu saat orang ketika mendengar nama Muhammad, ini sudah jengkel, padahal belum pernah lihat wajahnya Nabi. Ketika Muhammad, Muhammad tuh, saudaraku perempuan sering menyebut Muhammad, adikku sering menyebut Muhammad, jengkel dia, masah pedang mau bunuh Nabi. Saudaranya tanya, loh kau kenapa mau mengasah pedangmu? Saya mau bunuh Muhammad. Kau sudah pernah ketemu dengan Muhammad? Belum. Lu hurung-hurung kok wis jengkel sih. Kau nanti kalau sudah ketemu Muhammad lain, orangnya enggak seperti yang kau bayangkan. Enggak, tetap akan begitu ketemu akan saya sikat. Pedang sudah tajam, dibawa. Masuk kota Mekah cari rumahnya Nabi Muhammad. Ketika mau masuk rumah ketuk pintu dibuka. Yang buka ini yang ada di rumahnya Nabi, bukan Nabi. Mau dipukul. Sampean Muhammad, bukan, jangan emosi om. Tenang dulu, tenang dulu, tenang, tenang, tenang. Oh, tak kira Muhammad, sikat pemahat. Mana Muhammad? Sebentar, duduk, duduk. Loh, itu kalau Kanjeng Nabi keluar dihadapi dengan kekerasan juga. Kau nantang saya, juga selesai. Mbak-mbakan gak, sikat-sikat. Yeah. Tapi Nabi keluar dengan senyum. Saudara Nabi. Nabi keluar dengan senyuman. Siapa yang mencari saya? Saya Muhammad. Dan ketika orang ini melihat Nabi keluar dengan senyum, sampai beliau mengatakan, loh, lah wajah kayak gini kok mau saya bunuh? Ya benar saudara putri saya ketika mengatakan, kau sudah lihat, kau sudah pernah jumpa Nabi? Belum. Lah wajah kayak gini indahnya. Tidak tergambarkan wajahnya orang yang ambisius. Tidak tergambarkan wajahnya orang yang yakna. Apa? Sebab wajah itu kalau dari ilmu apa
Kalau mbah-mbah dulu bilang katurongo. Oke, kalau mbah-mbah kita bilang apa? Katurongo. Tapi kalau dari ilmu, itu ada dari ilmu apa itu? Kriminologi apa-apa itu ada. Wong nek wajahi kerunge rodok ngene, iki berarti berbakat bertindak kriminal. Nek cangkeme ngene iki penipu. Kita ini lambene kandel tapi ngene-ngene. Ini kalau begini itu ada, bukan pasti, tetapi seringnya aghlabuhum kebanyakannya. Nah, orang ini melihat tuh ini wajahnya Nabi ini enggak ada gambaran wajahnya orang yang ambisius, enggak ada wajahnya orang yang begini. Ini orang baik. Lah orang baik kok mau saya bunuh? Masya Allah. Patah-patah ini apa? Pedangnya langsung asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lalu ada Nabi. Orang melihat wajahnya aja sudah lain. Lah, kenapa demikian? Karena Allah memberikan kekuatan. Kekuatan itu berasal dari mana? Berasal dari Nabi yang setiap mau apa-apa selalu dimulai dengan apa? Dzikir. Ada mau makan, bismillahirrahmanirrahim. Ini bukan hanya dzikir, tetapi kalau ada hal-hal yang enggak baik di makanan itu, insyaallah oleh Allah yang Maha Tahu akan dihancurkan. Sebab orang makan racun, tahu dan tidak tahu, tetap mudar. Bahasanya saya buat lembut aja lah. Orang makan racun, tahu dan tidak tahu, efeknya sama, betul gak? Saya mamanya minum ini. Upama insya Allah enggak. Upama ini racun. Orang yang tahu minum ini, ya mati. Tahu racun diminum, wah mati. Saya yang enggak tahu minum, ya tetap ngene tuh. Apa terus yang gini, aku kurang ngerti kok. Orang berdoa juga demikian. Sampean berdoa, sampean enggak tahu manfaat dari satu doa itu bisa ke sana, bisa ke sini, bisa yang intinya memberikan perlindungan, keamanan bagi kita semuanya. Kita baca, Allah turun tangan. Karena kalau sudah kita mau angkat tangan, yakin bahwa pasti Gusti Allah akan turun. Tapi kalau orang sudah enggak mau angkat tangan, ya jangan berharap Allah akan turun tangan. Hubungan kita kepada Allah ini hubungan timbal balik. Hubungan apa? Kalau kau dipanggil oleh Allah, kau memenuhi panggilan Allah dengan penuh kesungguhan. Nanti ketika kau memanggil Allah, Allah akan dengan segera mengijabahi panggilan. Ya Allah, mudah-mudahan kau berikan kepada aku, kepada anakku, kepada istriku, kepada ini. Duh, kau kalau saya panggil, kau cepat datang. Ketika sekarang kau memanggil aku datang. Insya Allah, ada timbal balik. Gih. Lah kalau kita dipanggil oleh Allah enggak cepat datang malah maju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, ya meneng kok sadan. Ada enggak itu? Datang orangnya. Datang semua ini. Kok kabeh Pak Prof. Dirubah. Kau ketika demikian, kau dipanggil oleh Allah, kau tidak memperhatikan panggilan Allah, ya nanti akan dibalas oleh Allah. Ketika kau memanggil Allah, Allah juga akan begitu. Ada hidup ini ada asas apa kalau dalam resiprositas ada apa timbal balik. Ada tetanggamu ketika kau mantu kau punya gawe kau nyunatkan anakmu atau kau mantu anakmu, tetanggamu ada yang datang menyumbang beras satu karung, alhamdulillah terima kasih. Nanti ketika tetangga itu punya gawe, ya kau akan terpanggil untuk membalas. Ini kehidupan. Ini kehidupan, dan ini sudah berjalan sejak zaman Nabi Adam sampai Adam Malik, ya kayak begini ini. Sejak Umar bin Khattab sampai Umar bin Hadi Kusuma sampai Umar Mutohar sekarang ini, Pak. Ya sudah begini. Kepada Gusti Allah ya begitu, kepada orang tua ya begitu, kepada siapapun juga demikian. Kepada orang tua, iya. Kau berbakti kepada orang tuamu, kau taat kepada orang tuamu, kau bahagiakan hatinya orang tuamu. Nanti kau punya anak, anakmu akan taat, akan berbakti dan membahagiakan diri. Pasti, ini sudah hukum alam. Maka orang tua-tua dulu bilang, sopo nandur bakal lawa. Unduh. Siapa yang nandur akan ngunduh. Orang nandur telo, ngunduhnya ya apa? Telo. Kau berbuat baik, kau akan menuai dari kebaikan yang kau tanam itu. Itu bukan ajaran takhayul. Ajaran gukon tuhon bukan. Ini ajaran Al-Quran. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Wa in asa'tum falah.
Kau berbuat baik, kau sama dengan berbuat baik kepada dirimu sendiri. Kenapa? Karena kebaikan itu akan kembali kepada dirimu. Wa in asa'tum falaha, kau berbuatnya enggak baik, ya akan kembali kepada dirimu. Nggih. Sapa nandur bakal apa? Nek tandurane nah, ngunduhe ya. Nah. Ah nek tandurane ya nah. Ngunduhe ya. Lah orang berbuat enggak baik, tapi kalau berdoa, orang sama orang tuanya enggak baik. Tapi kalau berdoa, ya Allah mudah-mudahan untuk putra si Kang Soleh, ya Allah putra Kang Soleh, ya anakmu untuk anaknya Kang Soleh. Nah, ayo kita sadari yang demikian. Loh apa ini bukan ini asas resiprositas, ini juga tuntunan Al-Quran. Dalam Al-Quran dikatakan, udhkuruni adhkurku. Ingatlah kau kepadaku, kau akan kuingat. Itu kalau dijabarkan, kalau ingatmu kepadaku sedikit, ingatku kepadamu juga apa? Sedikit. Kalau ingatmu kepadaku sedengan, ingatku kepadamu juga apa? Sedengan. Kalau ingatmu kepadaku banyak, ingatku kepadamu juga banyak. Nah kalau kau kepadaku ingat terus, sebagaimana dicontohkan oleh Nabi. Aku kepadamu juga akan ingat apa? Nah ini kita jadi sarjono. Dasar apa? Joniono, ada yang mau menghalangi kau, Allah Maha tahu. Ini orang ingat kepadaku, ini orang baik kepadaku, ini orang berbuat baik, tidak pernah berbuatnya enggak baik. Dilindungi oleh Allah. Ada orang yang menuju dengan yang enggak baik, yang kita enggak tahu. Kita ini enggak tahu loh, maaf. Kita ini enggak tahu. Di samping kita ini banyak makhluk Allah. Kowe tak kandhani, kowe rawani lho nggo kono. Lu tenang, aku ketok iki. Hati-hati lho mbak, sebelah kono mbak. Ada jin yang pakai jin. Jin yang pakai apa? Hati-hati. Loh, kita enggak tahu. Justru kita enggak tahu ini kita tenang. Hidup di rumah, kau di kos-kosan atau di rumah. Mungkin di situ ada kecoa, di situ ada nyamuk, di situ ada apa? Kalajengking, di situ ada. Itu kita hidup bersama. Di situ ada jin, di situ ada gendruwo. Lah nek kowe ndelok, wah ora wani turu kowe. Arep turu ngene. Ya, ya. Nggih. Tapi ketika hal-hal yang enggak baik di sekitarmu yang kau enggak tahu, kau ingat kepada Allah, ini akan semua dilindungi kau oleh Allah Subhanahu. Maka tadi saya bilang, orang melamar pekerjaan susah. Karena faktor ini, faktor ini, faktor ini. Tapi kau yang ingat kepada Allah, dijadikan mudah. Yeah. Maka tidak untuk kita berbangga diri, tidak untuk kita bersombong ria, tapi bersujud kepada kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu. Loh, liane diparingi ngene, aku kok diparing alhamdulillah, sujud kita kepada. Yeah. Nah, oleh karena itu para hadirin yang dimuliakan Allah, kalau kita sudah paham demikian, kita ajak teman-teman kita supaya paham, dan intinya itu kepada pendekatan diri kepada Allah Subhanahu. Ayo kita ajak. Lah caranya mengajak bagaimana? Ya mengajak monggo. Kalau sampean mau mancing ikan, ya nurut senengane apa? Ikan. Mungkin sampean melalui seni, monggo. Lah apa itu dibolehkan pada zaman Nabi? Zaman Nabi terjadi. Ketika Kanjeng Nabi mau hijrah dari Mekah ke Madinah. Kita ngopi kopi saya. Harus saya Pak Bro. Nabi mau hijrah dari Mekah ke Madinah. Itu satu saat itu di Mekah, rumahnya Nabi ini sudah dikepung. Kepung oleh orang-orang yang kafir, orang yang enggak benar ini yang membunuh Kanjeng Nabi ini sudah dikepung. Dan di rumah itu ada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ada Ali bin Abi Thalib, ada Pak Ali di Tamam. Tamam Ali dikepung Melayu. Ada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali mengatakan, ya Rasulullah, panjenengan berangkat. Orang Madinah sudah menunggu panjenengan. Saya yang akan menggantikan tidur di tempat tidurnya panjenengan, ya Rasulullah. Nah, nanti kalau orang-orang itu membabi buta, kemudian kau yang kena, gak apa-apa, saya rela. Panjenengan selamat. Ini Ali bin Abi Thalib. Maka disebut Sayyidina Ali itu Fida'un Nabi. Fida'un Nabi ini yang rela menggantikan jiwanya yang dibunuh asal Nabi apa? Selamat. Betul. Akhirnya bersama Sayyidina Abu Bakar Siddiq
keluar dari rumah itu diriwayatkan dengan membaca ayat-ayat tertentu. Ada yang mengatakan waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'ashaynahum fahum la yubsirun. Dan aku jadikan di depannya ada bendungan, di belakangnya ada bendungan, dan matanya aku tutup sehingga dia tidak bisa melihat, sambil ngepyur-ngepyur ke pasir. Sambil ngepyur-ngepyur ke pasir. Kemudian orang kafir yang ngepung ini, preman-preman ini ngantuk kabeh, turu kabeh, untuk ngimpi nomor kabeh. Tidur semuanya sampai ketika Nabi melintas bersama Zainab Abu Bakar Siddiq, mereka tidak terusik sama sekali. Ketika bangun, aduh, kita kok tertidur semua? Jangan-jangan Muhammad sudah lepas. Dobrak pintunya. Ketika mau dipukul begini, lihat dulu, jangan-jangan diselimut ini bukan Muhammad. Muhammad sudah lari. Betul, ketika dibuka, Ali. Nah, orang dulu itu, apa, premano, tapi gak ngawur. Yang dituju Nabi Muhammad, yang ada Ali. Yora terus asal gebuk itu, enggak. Nah, sekarang kan ngawur, si gulai anak era nombai, wis tuwa sih disikat. Ano para ngomong itu? Ano para? Ketika yang terjadi, bahkan ada riwayat, mana Muhammad? Ketika ditanya seperti itu, Sayyidina Ali itu pintar memang. Sayyidina Ali agak bergeser. Kita ajari ilmu goroh. Goroh tapi ratusok. Sayyidina Ali agak bergeser satu langkah. Mana Muhammad? Sayyidina Ali bilang, sejak saya di sini, saya enggak lihat Muhammad. Ya betul dong, udah geser. Ya. Sejak saya di sini, saya tidak lihat apa? Kalau tadi, iya. Tapi kalau sejak saya bergeser, saya tidak lihat. Nah, ternyata, ini cuma ngotot, dok, keras, tapi goblok. Dibegituin aja, oh ya wis, berarti gue rakyat-rakyat, ya wis, keluar. Keluar. Dengan ilmunya, ini bagian penting. Dengan ilmunya, dia bisa melacak di mana Nabi berada dan Abu Bakar Siddiq berada. Ini ilmu mencari jejak. Ini langkahnya. Ini Abu Bakar. Ini Muhammad. Sampai depan gua. Tempat berlindungnya apa? Nabi. Nanti kalau sampai umroh, sing amin si cito. Telat. Nanti dongano ape kangen. Nanti kalau sampai kesana mana kok asal amin? Ini kesana mana Pak Bro? Sutarjo. Nanti kalau sampean umroh, sampean bisa berziarah ke namanya Gua Saur. Gua Saur ini tempat transit persembunyiannya Nabi bersama Abu Bakar Siddiq sebelum melanjutkan perjalanan hijrah ke mana? Madinah. Arahnya memang ke arah Madinah. Guanya amat sulit ditempuh, tapi subhanallah Nabi bisa. Dan orang yang dengan akalnya ini tadi, dengan ilmunya bisa mencapai situ. Ini kemarin. Ini pembacaan jejak sama. Tapi kembali lagi. Orang yang bertumpu dengan akalnya melawan kebesaran Allah digagalkan oleh Allah juga dengan akalnya. Dia bertumpu dengan akalnya akan membunuh Nabi Muhammad utusan Allah. Digagalkan dia oleh Allah bukan dengan hal-hal yang di luar akal, dengan akalnya juga. Tapi ada yang bilang, "Loh, mosok si Muhammad di sini?" Di sini kan ada burung merpati bertelur. Di sini ada. Ini nyewa apa sumbangan gagal. Saya buat prof saya ini. Saya juga termong gitu ini. Aja serik pokoknya aja serik. Nah, ini tadi sampai mana? Ada burung merpati bertelur, ada sarang apa? Secara akal, gak mungkin di dalam ada orang. Kalau ada orang masuk, mesti sarang raba-raba rusak. Kalau burung merpati ini bertelur, gak mungkin ada orang, mesti merpati ini lari. Makanya sampai ada istilah jinak-jinak apa? Merpati. Karena kelihatannya jinak, tapi dicedai Melayu. Di BA nyaut, begitu dicedai, wah Melayu. Ada gak kira-kira? Ada, kamu sudah sering gagal gitu, sudah sering pengalaman berarti. Ya. Di WA jawab, di SMS jawab,
Ditelepon jawab, kirimi salam jawab. Tapi semakin didekati semakin apa? Nah, ini jinak-jinak apa? Nah, kalau ada burung merpati di situ pasti akan lari. Kalau ada manusia di situ, kalau ada manusia di dalam pasti sarang laba-laba rusak. Lo ini logika, ini akal. Ya. Maka ketika dia sampai di situ, dia dengan akalnya, tetapi dia digagalkan oleh Allah, bukan dengan hal-hal yang lainnya. Ya karena akalnya juga, orang mungkin ana wong nok kene. Ayo kita tinggal. Masya Allah. Maka jangan terlalu bertumpu kepada apa? Sujud kita kepada kebesaran dan keagungan Allah subhanahu. Logika itu kadang-kadang menyesatkan. Anda lihat. Ketika ada ayat inna akramakum indallahi atqakum, yang paling mulia di antara kamu adalah yang paling takwa. Kalau kau mulia, kau bertakwa, kau mulia. Di atasmu ada yang lebih takwa, lebih mulia. Terus yang paling takwa Nabi Muhammad, berarti yang paling mulia. Itu logikanya mahasiswa lain lagi, logikanya pelajar lain lagi. Banyak belajar, banyak lupa. Sedikit belajar, sedikit lupa. Kalau begitu tidak belajar, loh ini logika. Loh, ini logika toh, Bro? Iya, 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 iya. Itu konklusio itu. Iya, apa? Premis apa? Mayor, premis minor, terus apa? Konklusi. Banyak belajar, banyak lupa. Sedikit belajar, sedikit. Berarti kalau tidak belajar, tapi goblok. Ia sampai kepada tujuannya untuk menangkap Nabi dengan ilmu jejaknya ini sampai. Tetapi Allah melindungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka disebutkan itu dhannul hamama wa dhannul ankabuta ala khairil bariyati lam tunsat wa lam turami. Mereka mengira kalau ada manusia, enggak mungkin ada burung merpati bertelur di situ. Kalau ada manusia, sarang laba-laba itu pasti rusak. Karena ada burung merpati bertelur dan sarang laba-laba di situ, logikanya enggak mungkin ada manusia di dalam. Tinggal. Gagal total. Karena apa? Berhasil mencapai situ juga karena apa? Maka akal kita sampai titik tertentu kita enggak bisa apa. Sujud kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Akal di bawah. Semua kehebatan diri kita ini di bawah. Telinga di bawah, mata di bawah, semuanya. Melandung saya usilit non duur. Artinya apa kita? Meletakkan akal kita, pikiran kita, pendengaran kita, mata kita, hidung kita, mulut kita di bawah kebesaran dan keagungan Allah subhanahu wa ta'ala. Hasbunallah ni'mal maula nah, karena begitu maka sekali lagi biar jadi sarjono, jangan melupakan Allah yang mengatur semuanya. Jadi sarjana apa sarjono, yang mengatur adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Sholatnya yang betul, ibadahnya yang betul, pergaulan dengan sesama mahasiswa-mahasiswi yang betul. Orang itu akan dilihat dari mulai sejak mudanya. Makanya ada kalau orang mau nyalon DPR, mau ulang begini, ada SKKB, surat keterangan kelakuan bejat, ada kan itu? Ada itu. Nah, Nabi juga menjalani hal yang demikian, bukan enggak. Ketika masa mudanya, Nabi itu dilihat oleh semua orang baik, baik, baik. Maka orang mengatakan ketika Muhammad, oh Muhammad ini enggak pernah bohong, enggak pernah begini, enggak pernah begini. Ini apa pengalaman orang di masa mudanya Nabi. Maka ketika beliau kemudian menyatakan diri, mendeklarasikan diri sebagai Nabi, orang jadi terpecah. Sing siji kandha anjen wong ape. Tapi ini urusannya mbek Nabi aku mundur. Ancen wong ape. Nah, semuanya tidak ada yang mengingkari bahwa Nabi ini anak yang enggak baik. Enggak, pemuda yang baik. Shallallahu ala Nabi. Kenapa demikian dijadikan oleh Allah supaya riwayat kehidupannya ini baik. Lah sampean juga begitu, sampean mau jadi pimpinan mahasiswa itu. Masya Allah. Dulu saya ketika jadi mahasiswa, mahasiswa belum banyak semacam ini. Melaku sing ligo mahasiswa yo mahasiswa ya prof itu kok melaku rada ngligo rada gagah
kuliah aja itu buku yang seharusnya di tas. Tokin jobo karena dulu kita kuliahnya belum ada mobil, naik apa? Angkota, angkutan umum. Bukune diwalik ngene lho ben ketok wong iki lho aku mahasiswa. Rodok apa? Rodok kemelinti lah pokoknya. Rodok umuk. Nah. Ya. Ini karena kedudukannya terhormat. Sampai ini berada di kedudukan terhormat. Nggih. Nggih. Dan sampean ditunggu. Bukan ditunggu oleh calon mertua, bukan. Tetapi ditunggu oleh masyarakat. Untuk dengan ilmumu, kau abdikan ke masyarakat bagaimana? Alhamdulillah. Nah, oleh karena itu, jangan lepas dari Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, menarik mengajak teman-teman yang demikian untuk selalu ingat kepada Allah. Berada pada titik spiritualnya ini enggak kering. Ya bisa melalui seni. Tadi saya gambarkan ketika kemudian Nabi berjalan. Selamat, orang kafir ini sudah apa merasa gagal balik ke poskonya masing-masing. Nabi berjalan bersama Abu Bakar Siddiq berdua menuju Madinah. Madinah Mekah itu bukan perjalanan dekat. Kita yang naik bis saja bisa mencapai 5 jam, 4 jam. Anda bayangkan, di padang pasir yang kayak begitu. 4 jam, 5 jam berjalan naik mobil, ini berjalan kaki. Ketika itu di Mekah ada sayembara. Melihat orang Mekah ini geger, Nabi kok hilang kemana ini? Padahal sudah kita apa amati, kita teliti kok hilang begini, begini, begini. Ya, siapa yang bisa menemukan Muhammad hidup ataupun mati, dapat 100 unta. 100 unta itu enggak main-main. Kalau sekarang 100 Yamaha apa NMAX. Yang berapa harganya? Kau kredit kemana berapa? Satu harganya berapa? Tuh, ibar kredit paham? 33 juta. Lah kalau 100 berapa? 330 juta. Nggih. Nggih. Itu hadiah bagi yang bisa menangkap Muhammad hidup atau mati. Lah, di tengah perjalanan ini ada seorang bernama Suraqah. Bernama siapa? Dia dari arah Madinah mau balik ke Mekah. Nabi dari arah Mekah mau keluar ke Madinah. Bertemu di jalan ning Suraqah iki orang legewa. Anggap ya, kita Muhammad bin Abu Bakar, biasa. Sampai di Mekah, Suraqah dapat pengumuman itu. Wah, siapa yang bisa menangkap Muhammad hidup atau mati? Akan dapat 100 unta. Saya tadi ketemu, wes ora kondo-kondo, tak tandangannya aku dewe. 100 unta akan jadi punya saya semuanya. Maka cara Jawa, ini ono wong sing kabeh, dintai kabeh, serakah. Oh, ada nih. Gih. Kalau kabeh mau didewini kabeh, jenengnya apa? Lah tadi dari riwayat Suraqah tadi. Suraqah ini masuk ke Mekah dengan pengumuman 100 unta. Wes tak tandangannya aku baru ketemu ora kondo-kondo nih. Di kondo-kondo itu dum-duman. Patahane kabeh. Jadi semua 100 unta jadi punya saya. Maka kemudian kalau ada orang yang begitu sifatnya disebut apa? Serakah. Itu dari tembung apa? Suraqah marani Kanjeng Nabi. Ini belum titik yang berkaitan. Suraqah marani Kanjeng Nabi, subhanallah, kembali lagi Nabi dilindungi oleh Allah. Kenapa? Karena selalu ingat kepada Allah. Suraqah itu kudanya setiap mau mendekat ke Kanjeng Nabi, naik kakinya depan naik, balik. Kok naik? Suraqahnya dhewe gak terima, kudanya gak iso dijak golek duit, kurang ajar. Singkirkan kudanya, moro dhewe. Kalau moro tentu kira-kira 1 meter dari Nabi itu, dia sendiri yang terjungkat, Masya Allah. Akhirnya dia mengakui dan kemudian riwayatnya dia masuk Islam. Nah, perjalanan Nabi terus. Ini keadaan Nabi di perjalanan. Nah, orang Madinah gimana? Orang Madinah yang sudah menunggu kedatangan Nabi, sudah diperhitungkan kira-kira tanggal sekian, hari sekian akan masuk ke Madinah. Lebih waktunya Nabi belum muncul. Wah, yuk gambarannya sudah yang gak enak. Jangan-jangan ditangkap oleh musuh, jangan-jangan dibunuh, jangan-jangan ditawan, jangan-jangan begini, jangan-jangan begitu. Kenapa? Karena cinta. Orang kalau cinta, kalau orang yang dicintai itu pada saatnya yang ditentukan yang biasa, kok enggak muncul, enggak ada yang berpandangan baik, mesti pandangannya elek. Kau cinta sama suamimu, suamimu bisa pulang jam 5 sore di rumah, Sampai setengah songo bengi kok urung nang omah. Ada ibu-ibu yang berpikiran, gak apa-apa paling di makamnya Sunan Ampel ziarah.
menghatamkan Al-Quran di sana. Gitu. Gak ada begitu jam setengah, biasa jam 5, setengah 9 kok gak pulang. Rasa cintanya berubah. Ini siapa ini? Kemana ini? Loh, jangan-jangan mampir sini. Itu karena rasa cintanya. Betul? Betul? Jadi sampean kalau jadi suami dibegitukan sama istrimu, bukan istrimu yang salah, itu karena rasa cintanya. Kalau kira-kira tonggone kan tak dikono-kono toh. Bujuku cerewete ra karuan, bujuku anu cerewete anu bukan. Karena jin. Nah, kalau emang karena cerewet, kalau nanti saya kasih bacaan, insyaallah enggak cerewet. Kalau karena cerewet itu ini terus apa mandek ya? Kalau karena cerewet itu gini. Ada bacaan itu falamma ra'ainahu akbarnahu qatta'na aydiyahuna qulna hasyalillahi ma hadza basyarin hadza illa malakun karim. Ketika wong wedo-wedo itu diberi pelem, diberi peso untuk ngoncek itu, Nabi Allah Yusuf disuruh lewat. Wong wedo-wedo niku ndelok. Gantenge koyo ngene. In hadza illa malakun karim. Iki malaikat iki masyaallah. Masyaallah. Tangane kepiris iku ora atuh-atuh, malah iso ngomel. Iki malaikat iki. Iki malaikat iki. Iki malaikat. Nah, itu bacaannya kau baca kalau istrimu cerewet, pulang malam marah, ini marah. Nanti kau baca itu, nanti kau kelihatan kayak malaikat. Jadi istrimu ketika buka pintu gak marah, karena kau kelihatan kayak malaikat Israel. Begitu, Melayu bojomu, Israel teko. Nah, ketika kemudian orang-orang Madinah ini bingung, kemana ini Nabi Muhammad? Yang aku cintai, yang aku sayangi, yang aku hormati, Nabi Muhammad kemana? Kok jam sekian belum hadir, ini belum hadir. Ada yang apa? Naik di pohon kurma yang tinggi, ada yang naik di bangunan yang tinggi. Melihat pergerakan di padang pasir. Padang pasir dari jauh sudah terpantau. Melihat ada gerakan yang, ini Nabi. Dari mana kau tahu? Cara berjalannya. Orang itu punya ciri khas. Cara berjalan sendiri-sendiri. Ada yang begini. Ya. Ana sing. Wis iso dititeni. Ah, iki Solikin. Nah, ada yang apa? Itu kalau dalami orang ini punya khas-khas sendiri-sendiri. Ngorok juga begitu. Ngorok itu ada ngorok yang begini, ada yang begitu, ada yang. Itu manusia. Lah, cara berjalannya ini orang paham. Oh, ini cara berjalannya Nabi. Terus teriak dia, Nabi sampai sini-sini, selamat. Bersama satu orang, enggak tahu siapa itu. Oh, itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dari senengnya, catatkan garis bawahi. Dari senengnya orang Madinah yang mendambakan kerawuhan Kanjeng Nabi, rawuh Kanjeng Nabi dalam keadaan selamat, meskipun terlambat dari jadwal yang ditentukan, mereka saking senengnya, ini nabuh apa yang ada. Tuh. Ini yang mungkin punya korelasi dengan majelis kita. Apa sing ono iku ditabuh, carane nun sewu. Ada apa? Lempengan apa? Alhamdulillah. Itu ungkapan apa? Rasa. Enggak bisa kau, begitu itu tidak boleh. Ya ora iso. Seorang ibu periksa pengumuman, diajak anaknya ke kampus, pengumuman anaknya lulus. Alhamdulillah. Terus haram kowe ngono. Ya enggak bisa, wong ini otomatis, refleks, ini enggak bisa direncanakan. Nah, demikian juga orang Madinah ketika senang menyambut Nabi, maka kemudian lagunya yang fenomenal. Tola al-badaru min saniyatil wajabah syukru mada'a. Nah, itu lagu yang asli memang dibaca pada saat itu, digaungkan, dinyanyikan. Dari senengnya orang ini, ungkapan rasa seneng. Dan sampai sekarang, Anda lihat, walaupun sudah berubah, sekarang pakai alat-alat musik yang modern, pakai terbang, pakai organ, pakai apa lagi, tetap ungkapannya keluarnya pada saat-saat seneng. Mantenan, mantene mau ijab kabul, mau nikah. Anak yang mau dihitan, naik kuda, belum turun nanti dihitan. Selawat-selawat dengan terbangan. Kalian pernah jumpain ada jenazah diiring pakai terbang?
Kula albat ruwalain maite ngene. Ini ada kaitannya semua. Jadi apa yang sampean adakan sekarang ini dengan musik kita ingin berdoa, itu pada zaman Nabi ada. Dan Nabi tidak pernah kemudian mengatakan, kau jangan pukul terbang, kau jangan begini. Enggak ada, sehingga kalian cangkemin awang saya kita. Betul enggak? Gimana enggak? Nah, maka ayo ajak teman-teman yang senang musik dengan musiknya. Ada orang-orang yang senang mungkin piknik dengan pikniknya. Kita masuki hal-hal yang positif. Berdakwah itu dengan berbagai cara. Yang penting lembut, pasti akan sampai. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, para hadirin sekalian dimuliakan Allah, khususnya mahasiswa yang tergabung di dalam kelompok apa? Seni ya, hadroh. Seni religious ya. Mau hadroh, mau pakai suling, mau pakai gendang, mau pakai apa, silakan monggo. Ada orang yang ketika Anda lihat Jalaluddin Ar-Rumi. Ya, yang tari apa? Dari Sufi. Kau pernah? Saya pernah ziarah ke makamnya. Di daerah Konya, di Turki. Pernah ke Turki? Belum. Mudah-mudahan sampai Turki. Turunnya beriki. Wis bu amini diboleh. Mudah-mudahan sampai ke Turki bisa berziarah ke sana. Itu di Konya. Itu joget. Sampai diresapi dia, ini soal rasa. Soal apa? Yang emang orang enggak bisa, kalau yang enggak senang ya enggak bisa. Orang yang enggak senang musik, kau paksakan untuk senang musik, kau stres malahan. Nah makanya kau yang emang seajak teman-teman yang senang musik. Yang penting itu tidak ada apa aksesoris-aksesoris yang hal yang enggak baik. Yang tidak diperkenankan itu kan, kau bermusik kemudian setengah teler. Ana ngono ki ana. Ana mangan jambu mete kok ngene. Kenapa nggih? Nah, ini yang enggak diperkenankan. Kenapa? Karena setiap mabuk itu pada akhirnya mudah berpotensi menimbulkan tindakan kriminal. Kalau keindahan musiknya silakan, tapi embel-embelannya ini yang enggak boleh. Kudu sampai begitu ngono wong wedok sing joget wong wedoke udol. Lah enggak boleh lagi. Tapi kalau keindahan musiknya, rasakan, nikmati, ajak orang-orang yang senang, masuki hal-hal yang positif untuk kita ajak mereka menjadi hamba Allah yang berbakti kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jadi para hadirin sekalian dimuliakan Allah, iki wis bengi kita wis tengah. Apa jamku sing salah apa piye? Sudah setengah rolas, ya mudah-mudahan apa? Saya senang sama Pak Prof ini, Masya Allah. Gitu. Ini Profesor itu kadang-kadang tidak seperti beliau ini. Profesor itu kenceng. Ini beliau senang dijak guyon, orang senang. Alhamdulillah. Profesor itu medeni. Ada yang bilang kalau memberikan kuliah jelas itu belum Profesor. Kalau memberikan kuliah sudah agak bulut-bulut gini itu sudah Profesor. Beliau ini enggak ini, kena tadi sambutannya. Alhamdulillah. Okay. Amin, amin. Nah, para hadirin sekalian dimuliakan Allah. Sekali lagi, apa yang disampaikan oleh beliau, dunia transenden ini jangan sampai apa? Enggak ada. Spiritualitas itu penting. Jangan sampai kita apa? Abaikan. Belajar-belajar, kuliah sing tenanan, tapi jangan lupakan Allah subhanahu wa ta'ala. Belajar-belajar, kuliah tenanan, jangan lupakan ibadah. Karena ibadah dan belajarmu akan saling mendukung untuk menjadikan kau sarjana sekaligus apa? Sarjana. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dan kemudian dengan melalui wadah kesenanganmu bermusik ini, ajak semuanya teman-temanmu, sahabatmu berkegiatan yang positif dengan musik, menyentuh rasanya. Daripada kongko-kongko. Nah, daripada kongko-kongko di jalan aja, orang insya Allah orang semakin kenal musik ini semakin lembut perasaannya, semakin hati-hati, semakin menghargai orang lain. Nah, semakin menghargai orang, ya, nah ini penting. Karena kalau kita nggak menghargai orang lain, kita nggak akan dihargai oleh apa? Orang lain. Nah, insya Allah dalam gerakan dakwah, mudah-mudahan
ini bisa dimanfaatkan yang positif. Yang ketika zaman Nabi juga tampak dari cerita tadi kayak apa, Nabi enggak pernah menegur, jangan begitu, jangan begini, jangan bersair-sair untuk memuji saya. Nabi yang enggak pernah menegur. Alhamdulillah. Sampai kemudian sekarang berkembang dengan modernisasi, jadi terbang, jadi ini, jadi itu, jadi ini. Tapi intinya adalah bermusik. Alhamdulillah. Kurang lebihnya mohon maaf yang banyak, mudah-mudahan bermanfaat. Maaf Prof, menyita waktu panjenengan sampai jam berapa ini? 11:30. Terima kasih. Beliau ini dari Jombang. Ijo mbak abang. Semonggo. Alhamdulillah. Nah, kalau toh benar semonggo, semonggo itu seger. Dan semongko itu insya Allah dapat rezeki dan ilmu dari arah yang enggak disangka-sangka. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Allahumma hadina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina birahmatika syarra ma qadait, wa hasbuna Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim, wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya mohon maaf yang banyak, mudah-mudahan bermanfaat, wallahul muwaffiq ila aqwamit tariq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.